Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Kalsel melakukan penandatanganan kesepakatan bersama Badan Pengelola Geopark Meratus. Penandatanganan kesepakatan ini menegaskan komitmen bersama dalam upaya menjaga keberlanjutan lingkungan wan mendukung pengembangan Geopark Meratus sebagai destinasi wisata nang berkelanjutan. Bank Kalsel melakukan penandatanganan kesepakatan bersama Badan Pengelola Geopark Meratus. Kesepakatan bersama ini ditandatangani Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin bersama Hanifah Dwi Nirwana, Ketua Harian Badan Pengelola Geopark Meratus, nang jua Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Kalimantan Selatan. Penandatanganan dilaksanakan di Desa Belangian, Kecamatan Aranio, Kabupaten Banjar, Senin 5 Februari 2024. Desa Belangian merupakan salah satu situs Geopark Meratus. Kesepakatan ini menegaskan komitmen bersama dalam upaya menjaga keberlanjutan lingkungan wan mendukung pengembangan Geopark Meratus sebagai destinasi wisata nang berkelanjutan. Pada kesempatan ini, Bank Kalsel memberikan bantuan CSR kepada masyarakat Desa Belangian berupa fasilitas tempat tidur bagi homestay wan prasarana kerja bagi pengrajin sasirangan ecoprint. Bantuan bagi homestay diserahkan Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin kepada Ainul Khoir, Kepala Desa Belangian. Bantuan ini diharapkan bisa meningkatkan kenyamanan bagi pengunjung nang datang ke Desa Belangian. Sedangkan bantuan kepada pengrajin sasirangan ecoprint berupa perlengkapan ponding diserahkan Ketua Ikatan Istri Pegawai Bank Kalsel, Miliani, kepada Ida Fitriani, mewakili kelompok pengrajin sasirangan. Selain itu, diserahkan pula bantuan sembako kepada 135 kepala keluarga di Desa Belangian. Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin menyatakan perasaan senang wan bangga bisa berkontribusi pada pengembangan masyarakat Desa Belangian wan mendukung upaya pelestarian Geopark Meratus. Melalui bantuan CSR ini diharapkan, ujar Fahrudin, dapat memberikan dampak positif wan memberdayakan warga. Ketua Harian Badan Pengelola Geopark Meratus, Hanifah Dwi Nirwana, menyatakan menyambut baik kerja sama ini wan berterima kasih kepada Bank Kalsel nang mendukung dalam pengembangan Geopark Meratus, karena melalui kerja sama ini akan membantu menjaga keberlanjutan lingkungan wan mengembangkan potensi pariwisata di kawasan Geopark Meratus.